Hamas-samtökin hafna tillögu Egypta vopnahlé og ætla ekki að ræða frið fyrr en árásum linni. Jólanótt var ein mannskæðasta nóttin á Gaza frá því að stríð hófst fyrir 11 vikum. Óvissustigi vegna snjóflóðahættu hefur verið aflýst á Vestfjörðum og Norðurlandi. Varðskipi Freyja, sem var sent til Ísafjarðar í öryggisskyni, hefur verið kallað heim. Jólin voru haldin hátíðleg í á að giska 50 til 60 húsum í Grindavík í gærkvöld. Engar breytingar hafa orðið á jarðhræringum. Lögreglustjórinn á Suðurnesjum endurmetur stöðuna þriðja jólum, þangað til með að Grindvíkingar sofa heima hjá sér. Tvær kirkjur á Fellsströnd í Dölum þarfnast mikils viðhalds. Víða á landinu eru fámennar sóknir í vandræðum með að fjármagna nauðsynlegar framkvæmdir á friðuðum byggingum. Það var þétt setið í jólamessu kaþólska safnaðarins í Sankti Jósefskirkju í Hafnarfirði í dag. Messað var á þremur tungumálum, íslensku, pólsku og litáísku. Komið sæl og gleðilega hátíð. Yfir 100 létu lífið í árásum Ísraelshers á Gaza síðasta sólarhring. Frans Páfi hvatti í dag stríðandi fylkingar til að semja frið og gagnrýndi vopnaframleiðendur og þá sem hagnast á stríðsátökunum. Ma per dire no alla guerra bisogna dire no alle armi. Perché se l'uomo il cui cuore è instabile e ferito, si trova in strumenti dei morti tra le mani, prima o poi li userà. E come si può parlare di pace se aumentano la produzione, la vendita e il commercio delle armi? Páfi lagði mesta áherslu á ákallið fyrir friði allan heim í jóladagsblessun sinni og Péturstorkinu í dag. Hann sagði skelfilegt hversu margir almennir borgarar hefðu látið lífið í árásum Ísraelshers á Gaza. Nóttin var eins og mannskæðasta í margar vikur en yfir 100 létu lífið í tveimur árásum, önnur í Gaza-borg en hinn í Khan Yunis. Ráðamenn í Ísrael hafa heitið hertum árásum sunnan til á Gaza til að þrengja að liðsmönnum Hamas, en þeir halda enn yfir 100 gíslum sem þeir höfðu á brott 7. október. Fjölskyldur þeirra fylltu bekki í ísraelska þingsins í dag og hrópuðu ókvæðis orðað að forsætis ráðherranum í ræðustól þegar hann sagðist þurfa lengri tíma til að ná þeim úr höndum Hamas. ואנחנו לא נצליח לשחרר את כל החטופים בלי לחץ צבאי. לחץ צבאי, לחץ מבצעי, לחץ מדיני. ולכן דבר אחד לא נעשה. לא נפסיק להילחם. Ísraelsher hefur hert árásir undanfarið og Netanyahu hét því í dag að halda því áfram. Það þokast í lítið í friðarátt en Hamas liðar ætla ekki að semja vopnahlé fyrr en Ísraelsmenn hætta árásum. Fátt bendir til að svo verði og Íranar tilkynntu í dag að háttsettur hersöðingi í íranska hernum hefði fallið í loftárás Ísraela nærri sýrlensku höfuðborginni Damaskus. Forseti Írana hét því síðdegis að Ísraelsmenn myndu gjalda árásina dýru verði. Það því fátt sem bendir til þess að friður eða vopnahlé sé í sjónmáli fyrir botni Niðarhafs. Lögreglan á Suðurnesjum áætlar að dvalið hafi verið í 50 til 60 húsum í Grindavík á aðfangadagskvöld. Lögreglan endurmetur stöðuna eftir 2 daga. Tíðindalítið hefur verið í jarðhræringum á Reykjanesskaga síðasta sólarhring. Landris heldur áfram undir Svartsengi á svipuðum hraða og verið hefur síðan 18. desember. Skjálftavirkni lítil miðað við það sem var fyrir eldgosið í síðustu viku, en jafnmikil og var vikurnar fyrir gosið samkvæmt upplýsingum jarðvár sérfræðings á veðurstofunni. Grindvíkingar hafa mátt sofa heima hjá sér síðan að Þorláksmessu. Flestir hafa geta komið sér fyrir tímabundið annars staðar og hafa því haldið jólin þar. Það hefur gengið vel. Fátt fólki í Grindavík. Já, ætlum að þar hafa verið í gærkvöldi, já, dvalið í 50-60 húsum. Aldur að það fólk hafi gert sofa heima hjá sér? Gerst nú ráð fyrir því að flestir þeim hópi hafi gert það, já. Hvernig hefur trafíkin verið þarna í dag? Já, það bara lítið trafík en ekkert að færið og ágætis veður. Hvenær verður tekin næst ákvörðun það hvort að fólk má halda áfram að gista? Þetta hugsað fram á þriðja. Aðgerðastjórn á daglega fundi klukkan 9 á mótnana. Förum yfir stöðuna og við erum að tala þá miðvikudaginn. Hættumat skort veðurstofunar frá 20. desember gildir fram á föstudagskvöld. Töluverð hætta enn metin á eldgosi á svæði 4, það að segja í Grindavík.
Veðurstofan gerir ráð fyrir að uppfæra frétt sína á veður.is sem ástandið á miðvikudaginn þriðja í jólum. Þetta hefur farið vel fram hann í Grindavík. Já, það er alveg ábyggilega allt og ekki þjóðst á lögreglu aðstoða halda. Nei, allir í jólaskapi. Allir í jólaskapi. Já. Tveir vopnaðir menn ruddust inn í íbúð í Hafnarfirði í gærkvöld og hleyptu af skotum. Í tilkynningu lögreglu segir að heimilisfólk hafi verið á staðnum en engan sakaði. Vopnaðir lögreglumenn voru sendir á staðinn og var viðbúnaður mikill. Málið enn í rannsókn og hefur lögreglan ekki viljað upplýsa hvort einhverjir hafi verið handteknir eða hvort byssumannanna sé enn leitað. Lögregla í Belgrad í Serbíu beitti táragasi gegn þúsundum mótmælenda sem reyndu að brjóta sér leið inn í ráðhús borgarinnar í gær. Mikil reið í borginni vegna meintra kosningasvika. I tvojih dokumentovanih lopovčina. Od večeras ova zgrada biće slobodna. Eto to je plan. Hópur mótmælenda gerði ítrekaðar tilraunir til að brjóta sér leið inn í ráðhúsið í höfuðborginni Belgrad. Megn óánægjar með framkvæmd þingkosninga sem haldnar voru 17. Þessa mánaðar. En eftir þess nefnd á vegum ÖSE, Öryggis og Samvinnustofnunar Evrópu komst að því að fjölmörg kosningalög hefðu verið brotin, bæði á kjördag og í aðdraganda kosninganna. En það kom til nokkuð harðra átaka á Ráðhústorginu milli mótmælenda og lögreglu sem beitti táragasi til að dreifa fjöldanum. Rúmlega 30 voru handtekin. 8 lögreglumenn slösuðust í riskingum við mótmælendur sem köstuðu grjóti og öðru lauslegu að lögreglu. Forsetinn Alexander Vučić þvertekur fyrir kosningasvik og segir þetta aðeins tilraun til að steypa stjórninni. Država je dovoljno jaka, država je dovoljno snažna. Njene institucije su dovoljno snažne da odbrane demokratiju. Izbornu volju građana Srbije, da odbrane Srbiju, da odbrane Beograd. Jólin voru haldin hátíðleg í Úkraínu í dag og verð ekki haldin 7. janúar næstkomandi eins og siður í rússnesku rétttrúnaðarkirkjunni. Málið snýst ekki aðeins að fjarlægjast Rússa, heldur einnig að komast aftur í samband við gamlar úkraínskar hefðir. Eftir innrás Rússa í febrúar í fyrra hafa Úkraínumenn kefst við að skilja að sína eigin menningu og menningu Rússa. Jólin fara ekki varhluta af þessu. Kirkjuklukkur í ukrainskum kirkjum ringdu inn jólin í morgun, í fyrsta sinn þann 25. desember, síðan árið 1917. Крок, що ми є частиною Європи, і, зокрема, в українському суспільстві однією з причин зміни календаря було, щоб ми не святкували разом подію Різдва Христового разом з російською церквою. Jólin voru haldin 25. desember í Úkraínu, allt þar til í upphafi sovjettímans. Síðan þá hafa jól verið haldin 7. janúar, eins og júlianska tímatalið segir til En í sumar undirritaði Volodymyr Zelenský Úkraínuforseti lög sem festu jól 25. desember í sessi. Jólin verða þó víðast hvar lágstemd í ár í Úkraínu vegna stríðsins sem enn geisar. Даже день рождения. Просто это делается ради детей, потому что они война, не война, коронавирус, не коронавирус, а дети хотят праздник. Поэтому подарки по-любому будут, ну, ради детей. Óvissustigi vegna snjóflóðahættu á norðanverðum Vestfjörðum og Norðurlandi hefur verið aflétt. Fjallafólk þó hvatt til að fara gætilega vegna óstöðugra snjóalaga. Óvissustigi vegna snjóflóða hafði verið lýst yfir á norðanverðum Vestfjörðum og á Norðurlandi. Varskipi Freyja var sent til Ísafjarðar fyrir jól til að hafa það tiltækt ef hætta skapaðist. Nokkur snjóflóð féllu á norðanverðum Vestfjörðum á Þorláksmessu og aðfaranótt aðfangadags. Þau féllu hvergi í byggð heldur á vegi sem lokuðust. Flóð féllu úr Eyrarhlíð milli Ísafjarðar og Hnífsdals og einnig féllu flóð á Siglufjarðarveg. Í morgun var óvissu ástandi á Norðurlandi aflétt og síðdegis var ákveðið að þið sama ætti við Vestfirði. Samkvæmt upplýsingum frá Veðurstofu Íslands hefur dregið úr snjóflóðahættum en fólk sem ætlar að ferðast brattlendi á þessum slóðum ætti að gæta varúðar því töluvert hafi bætt í snjó til fjalla og snjóalög geti verið óstöðug. Einnig kemur fram að það bæti í snjó í flestum landshlutum næstu daga og að snjórinn geti verið óstöðugur til að byrja með eða bundist eldri snjó illa.
Á Þorláksmessu var ákveðið að senda varðskipi Freyju til Ísafjarðar að beiðni lögreglunar á Vestfjörðum vegna slæmrar veðurspár og snjóflóðahættu þannig að það væri tiltækt ef frekari hætta skapaðist og lá skipi við bryggju í Ísafjarðarhöfn. Síðdegis í dag var ákveðið að ekki væri þörf fyrir þetta viðbragð og var ákveðið að sigla skipinu til heimahafnar á Siglufirði og búist við að það verið komið þangað í fyrramálið. Þar verður skipið næstu daga en áhöfnin verður á bakvakt til öryggis ef ástandið versnar á ný. Í staðarfellssókn á Fellsströnd í Dölum eru tvær friðaðar kirkjur sem þarfnast verulegs viðhalds. Algengt að sóknagjöld í fámennum sóknum standi ekki undir viðhaldskostnaði kirkna. Það eru fá sóknaböðn eftir hér í staðarfellssókn á Fellsströnd í Dölum, en þó eru hér tvær kirkjur, báðar friðaðar sem þarfnast töluverðs viðhalds. Dagverðarnes kirkja er byggð árið 1934 úr viðum eldri kirkju frá 1848, yst á Fellsströnd. Í henni er hvorki hitinn í rafmagn og hluti af gólfinu er farin að síga. Formaður sóknarnefndar segir þó hægt að bjarga byggingunni. Það þarf að lyftinu upp á söklinum, það þarf að steypa undir og það þarf að klæða hann náttúrulega utan og sitja nýja glugga. Kirkjumunir, meðal annars tvær altaristöflur frá 18. öld, verða færðir í geymslu á meðan. Árið 1934 kostaði kirkjubyggingin 4.700 krónur, en fyrir hugað viðhald verður talsvert dýrara. Þetta er náttúrulega þá nokkuð verkefni og kostar mikið, en vonandi fáum við styrki. Innar á Fellsströnd stendur Staðarfellskirkja, byggð 1891. Þegar meðferðarstöð var rekin á Staðarfelli var hún ein mest sótta kirkja landsins og fékk 12.000 heimsóknir á ári. Hún þarf viðhald mikið. Það eru gluggar og grunnurinn. Það er að fúna undirinni, hef mér sagt. Í öllu Dala og Reykhólasveitar prestarkalli eru færri en 1000 íbúar en samtals 14 kirkjur. Sóknarprestur segir all flestar þeirra þarnast viðhalds, þó mismikið. Í dagverðarkirkju var messað einu sinni á ári þar til heimsfaraldur reið yfir. Hugmyndin er að reyna að halda messum þar einu sinni á ári af því að söfnuðurinn hefur hreinlega ekki efnaði heldur að hafa messu oftar yfir árið út af því að það þarf að borga kór og organista og annars slíkt. Snævar segir verðmæti kirkjana fyrst og fremst felast í samfélaginu. Fólkið vilji halda kirkjunum sínum við. Og ég sem prestur vil ekki horfa á þetta praktískt, ég vil horfa á þetta tilfinningalega náttúrulega. En það þarf líka að líta á þetta praktískum augum með við hvað er hægt að gera. Í staðarfellssókn er 21 sóknarbarn og voru tekjur sóknarinnar af sóknargjöldum 267.805 krónur á síðasta ári. Bára segir fjármögnun kirkjuviðhalds verða þungt í vöfum. Við verðum að byrja. Ef við byrjum ekki, þá gerist ekki neitt. Agnes M. Sigurðardóttir, biskup Íslands, talaði náttúruhamfarirnar á Reykjanesskaga og Grindvíkinga í jólapredikun sem hún flutti í Hafnarfjarðarkirkju í morgun. Þetta var síðasta jólapredikun Agnesar í embætti biskups en nýr biskup verður kjörinn á næsta ári. Agnes talaði einnig mikilvægi kærleikans og þá beindi hún orðum sínum að þeim sem eiga sárt að binda yfir hátíðarnar. Það er mikið böl sem fylgir neyslu áfengis og fíkniefna, bæði fyrir viðkomandi einstakling og fjölskyldu hans og samfélagið allt. Bæn mín er sú að þau sem ánetjast hafa fíkninni og vilja losna undan henni, fái til þess styrk og hjálp. Þá mun ljósi skína og myrkrið hopa fyrir því. Kirkjugestur sem mætti jólamessu á litáísku í Sankti Jósefskirkju í Hafnarfirði í dag segir það mikilvægt að geta mætti kirkju fjarri heimahögum og hlustað á Guðs orð á eigin tungumáli. Messað var á þremur tungumálum í kirkjunni í dag. Jólin eru gengin í garð og með þeim hið hefðbundna kirkjuhald á guðsþjónustur trúfélaga. Í Landakotskirkju voru fjórar messur í dag á þremur tungumálum, íslensku, ensku og pólsku. Kirkjubekkirnir voru þétt settnir af ungum sem öldnum þegar messað var á pólsku og þurftu sumir að standa til þess að hlýða á og taka inn boðskap jólana. Í Sankti Jósefskirkju í Hafnarfirði var boðið upp á helgihald á litáísku og voru bekkirnir þar einnig þétt settnir.
Juan Carlos Escudero, prestur við kirkjuna, kom hingað til lands frá Argentínu fyrir rúmlega 9 árum og eini presturinn hjá kaþólsku kirkjunni sem talar litáísku. Hann segir að hann hafi lært tungumálið til þess að geta komið betur til móts við sóknarbörn sín. Og það mjög mikilvægt fyrir þeim út af því fólk getur að skilja allt sem ég að segja. Út af því þetta mjög falleg. Einu sinni ein kona sagði mér að ég ætla ekki fara í íslenska með þetta því ég skil ekki íslensku og það mjög gott núna fyrir þeim. Neringa ein þeirra sem mætti til messu. Hún verkefnastjóri og túlkur og hefur búið á Íslandi í 17 ár ásamt fjölskyldu sinni. Hún segir það skipta sköpum að geta hlýtt á Guðs orð á eigin tungumáli. Þetta mjög mikilvægt, ekki bara fyrir mig. Það mjög mikilvægt fyrir lita á að koma og vera saman og hlusta á með svo litósku. Þetta mjög mikilvægt. Læma mætti einnig með dóttur sinni og eiginmanni. Fjölskyldan hefur búið á Íslandi í 2 ár og kemur frá sjávarbænum Klaipeta í Litháen. Læma segir að Litháar líti á jólin sem tíma samveru með vinum og fjölskyldu og að mæta í messu sameini litháíska samfélagið hér á landi. It's really important. I thought that we didn't go to mass maybe in Lithuania so often as we go there because it's really connects all us Lithuanian speaking English people here. Höfundaréttur Disney samsteypunar á fyrstu teiknimyndinu Mikka Mús rennur út áramótin. Þá verður hverjum sem frjálst að nýta Mikka eins og hann birtist í þessari sögufrægu teiknimynd í hverskyns útgáfu sem Steamboat Willie var fyrst sýnd í kvikmyndahúsum árið 1928 í Bandaríkjunum, þá fyrsta teiknimynd sögunar með hljóði. Myndin markaði upphaf þess sem síðar varð að Disney samsteypunni alþjóðlegu, sem eitt stærsta fyrirtæki veraldar, með öllum sínum teiknimyndum, leikföngum, varningi og skemmtikörðum. Upphaflega átti höfundarétturinn að renna út árið 1955, en lögum höfundarétt hefur reglulega verið breytt í Bandaríkjunum og síðasta breytingin frá 1998, sem uppnefnd hefur verið sem lögum verndun Mikka, kveður á að rétturinn yfir Steamboat Willie renni út áramótin. Mikki verður þó enn höfundaréttavarinn í heildsinni og verður engum heimilt að nýta andlit hans og einkenni nema nákvæmlega eins og hann birtist í fyrstu myndinum þessa frægustu mús sögunar. Sífelldar lagabreytingar urðu til þess að sægur af persónum eru höfundaréttavarðar til sama dagsins, 1. janúar 2024. Mikki þar frægastur, en fast á hæla hans fylgir Tumi Tígur úr sögunum Bang Simon. Bang Simon einmitt ekki lengur höfundaréttavarinn, eitthvað sem gerði mönnum kleift að framleiða hryllingsmynd Bangsan krútlega, Bang Simon, blóð og hunang, fyrir á þessu ári. Í myndinni heimsækja ungir krakkar 100 ekru skó og vofiflegir atburðir gerast. Þessi skrumskæling fær vægast sagt vonda dóma og svo gæti farið að Mikki, eins og hann birtist í Steamboat Willie fyrir 96 árum, hljóti sömu örlög. Skulum vona ekki. En þá að veðri. Norðaustanátt víða 3-10 metra á sekundu en dálítil él, en bjart með köflum sunnan heiða. Sunnan og suðaustan 5-13 metra á sekundu og víða snjókoma með köflum á morgum engum landið suðvestanvert, en það verður úrkomu lítið norðaustan til og frost verður á bilinu 0-10 stig. Það verður mest í innsveitum á Norðausturlandi. En áður við hverjum ykkur skulum við renni við það sem var helst í þessum fréttatíma. Hamas samtökin hafna tillögu Egypta vopnahlé og ætla ekki að ræða frið fyrir en árásum linni. Jólanótt var ein mannskæðasta nóttin á Gaza frá því að stríð hófust fyrir 11 vikum. Óvissustigi vegna snjóflóðahættu hefur verið aflýst á Vestfjörðum og Norðurlandi. Varskipi Freyja sem var sent til Ísafjörðar í öryggiskyni hefur verið kallað heim. Jólin voru haldin hátíðlega á að gíska 50-60 húsum í Grindavík í gærkvöld. Engar breytingar hafa orðið í jarðhræringum. Lögreglustjórinn á Suðurnesjum endurmetur stöðuna þann 3. jólum en þangað til með að Grindvíkingar sofa heima hjá sér. Tvær kirkjur á Fellsströnd í Dölum þarfnast mikils viðhalds víða á landinu eru fámennar sóknir í vandræðum með að fjármagna nauðsynlegar framkvæmdir á friðuðum byggingum. Næstu fréttir verða í útvarpinu klukkan 10 í kvöld og svo í sjónvarpinu klukkan 7 annað kvöld af annan í jólum. En þessum fréttatíma lokið, hafið það gott, verið sæl og njótið jólahátíðarinnar.